Tab ces hauv muaj av, cov av poob ces txuas hlau txaus zoo ces txuas thoob ib co tuaj saum no txuas thoob rub ho, ib co nyob hauv txuas ntaiv. Cov txiav kiag xyoob dag ces yeej ua ntaiv, xyoob dag kawg nkaus ntag ho. Ces koj ua ces daus cov dej ntawd tab kaus cov av ntawd huv pov tseg ces thaub ib tug kwj ces ntws lawm li. Ces koj muab nim no ntaus tas lawm ces ua tas ces txuas rau ntoo, txuas li peb plaub rab rau ntoo ces mus ntaus tiag. Yog tsis ntaus hauv qab ces ntaus saum ncauj no mus. Ib raug zuj zus, ib raug zuj zus ces ntaus sib tib daws theem. Cov no yog qhov dej txwj laug thaum ub zos yaj, qhov dej tej no mas lawv tuaj khawb khawb mas. Ntaus dej lawv tso nab tsho lawv khoov na. Poob hauv no lawv poob tiag os. Tej no mas tej laus thaum lawv khawb mas lawv ntaus ntaus puab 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 ntaus ntaus pes tsheej hli thiaj ua tau tej lub loj no. Mas dej los ntuj nag poob rau hauv ces nws cia li teev na ces lawv tuaj ntaus no xwb, tuaj daus li no los tau haus xwb. Dej mas ntshiab li ntshiab mas haus mas txias zias xwb. Lawv hais cov dej no kuj zoo ntau yam tshuaj, zoo mob txias zoo tsis mob txias no lawm. Tej no yog qhov dej xwb, lub tib lub lub tib lub xwb. Lub no yog los yog thiab lawm. Thiab tab sis lub no ces dej tsis teev lawm, dej xau tag lawm. Tej no yog qhov dej li qhov dej nkaus xwb lawm. Lub zos yaj thaum lawv tuaj ces haus tej no lawm. Thaum mas hluas nkauj hluas nraug mas sib txeeb daws tuaj daus xwb mas los zes kawg. Yog kawg. Tej qhov dej mas thaum lawv hluas nkauj lawv ce mus hauv mas ntsia caj tw tuaj mas hawb yawg rhiab rhiab txwm neej ob ceg li. Tej thiaj cov no siab li siab mas ntaus dej li no xwb lawm. Ub, txoj hlua ntias npaum no thiab li. Sab tom no, sab tod na. Sab tim qhov me roob yog. Tim koj ntug teb sab tim. Tag kis no puas qua mas? Tag kis no koj mus puas qua? Tsis qua, ntse tshaj lub caij no mas. Cov no cov kwv, cov taub yam me los muaj, taub yam loj los muaj. Naj nrwg nyob rau toj siab lawm, haus mas ntshiab li ntshiab. Lub zos Yaj Qub na, lub zos Yaj lub zos Npav Phu cov no no, nej tuaj pom mas maj tuaj, coj nej tuaj pom na, tus hlob tus yau, tseem puav tej niam tej txiv lawv mus nyob rau tej tiag tej tus lawm, lawv ho nyob nco thiab thaij rau lawv saib lawm. Lawv laus tas tuag tas ib phaum lawm, cov hluas no ho tuaj ua teb li cas lawv siv cov dej mus li no. Yog kawg. Tej no mas yog txiaj Hmoob nyob toj siab kev khwv, puas tsav puas yam. Hnub no yog ntshe nws tuag dab tsi plis los? Cas hneev tsis tuag tau thiab yom? Ib theej tsam tej no, ib thaj tsam tej no mas yog qhov dej nkaus xwb. Seb nej puas tau phom, pom phom lawm, thaij ib rab phom rau nej saib na. Rab phom cov phom Hmoob nyob toj roob. Ob phom no yog npawb peb no na, deb kawg thiab. Lub sij hawm no mas yog hnub vas thib 25 lub 5 hlis ntuj, tuaj ua cog nplej rau zos Yaj, rov qab tuaj kwv dej rau lub zos Yaj Qub zog thaum ub lawm. Ntaus thiab mus xauj seb puas muaj.